Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансенчен ипотека кивҫен малтанхи тӳлевӗн пӗр пайне саплаштарма малаллах заявлени йышӑнма пуҫласшӑн. Ун тӗлӗшпе йӗркеленӗ проекта халӗ тишкереҫҫӗ. Республика программи пулӑшнипе икӗ ҫул ҫурӑра ҫичҫӗраллӑ ытла ҫемье пурӑнмалли ҫурт-йӗр мелӗсене лайӑхлатнӑ. Чӑваш Ен ҫыннисем тата ытти тӗрев мелӗпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Нягинсем ҫитес ҫул виҫӗ пӳлӗмлӗ ҫӗнӗ хваттерӗн ҫӑраҫҫийӗсене тивӗҫӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьешӗн ку пысӑк савӑнӑҫ. Кил-йыш пуҫлӑхӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнать, ҫавна май хваттер туянма илнӗ ипотека кивҫенӗн малтанхи тӳлевӗн 20 процентне патшалӑх тӳлени вӗсемшӗн курӑмлӑ пулӑшу. Ҫак свидетельство пулман пулсан ӗнтӗ квартир илме йывӑртарах пулатчӗ. Мӗншӗн тесен алӑра ҫавӑн пек пысӑк сумма укҫа тытса тӑма паянхи кун питӗ йывӑр. Пуҫтарма пуҫтарса пынӑҫемӗн, укҫине пуҫтарса пынӑҫемӗн хваттерсем ӳссе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пуҫтарса ҫитерме йывӑртарах. Программа йӗркипе килӗшӳллӗн ҫемье ҫӗнӗ ҫуртра ҫеҫ хваттер туянма пултарать. Ҫавӑнпа та пулас кӗтесен агентсем тӗплӗн шыранӑ. Хваттер пысӑкӑшӗ 90 квадратран сахал пулмалла мар, пиллӗк ҫын ҫине вӑл. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ квартир шырарӑмӑр Ҫӗнӗ Шупашкарта, анчах та шел пулин те ун пысӑкӑш квартирсем тупаймарӑмӑр. Малашлӑхра Негинсем Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта тӗпленме шухӑшлаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗсен ҫуртне туса пӗтермелле. Палӑртнӑ пулӑшу мелӗ 2021-2024 ҫулсенче пурнӑҫланать. Анчах халӑх унпа анлӑн усӑ курни ҫак тӗллев валли уйӑрса хунӑ укҫа-тенкӗне тӑкакланӑ. Ҫавна май пӗрре паракан укҫа-тенкӗне тивӗҫес текенсенчен заявлени йышӑнма чарӑннӑ. Пирӗн халь ӗнтӗ республикӑра икӗ ипотечный программа ӗҫлесе пырать. Пӗр программа ӗнтӗ ҫынсене хваттер туянма пулӑшма, ипотека илме пулӑшатпӑр ӗнтӗ. Программи ҫак программа тӑрӑх ҫынсем ипотека илнӗ чухне 20% малтанхи тӳлевне ӗнтӗ бюджет тӑрӑх тӳлесе яратпӑр. Кӑҫал республикӑра 250 ытла ҫемье пурӑнмалли ҫурт-йӗр мелӗсене лайӑхлатмалла. Ҫурт-йӗр ипотекин кивҫенӗн малтанхи тӳлевӗн пӗр пайне саплаштарма республикӑра 252 миллион тенкӗ укҫа ярӗҫ. Пӑхса хунӑ укҫа-тенкӗне тӑкакланӑ пулсан та ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма ҫав-ҫавах май туса парасшӑн. Унӑн йышӑнӑвне правительство канашлӑвӗнче пӑхса тухассине регион ертӳҫи Олег Николаев та пӗлтернӗччӗ. Ипотека процентне чакарма республика бюджетне ҫулсеренех 100 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса хӑварасшӑн. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.